Batuk, flu, pilek, kita bisa ikhtiarkan menggunakan terapi totok punggung, terapinya di punggung. Untuk persoalan batuk, flu, pilek, kita fokus terapi di area belikat kanan, belikat kiri, area tengkuk, dan area lambung ya. Nah, cara terapinya mudah sekali, kita menggunakan jari, hanya ditekan, digetarkan. Caranya seperti ini ya, kita tempel di samping tulang belikat ya. Kalau kita paskan di samping tulang belikat kayak gini, ditekan menggunakan jari tengah, digetar-getarkan seperti ini ya. Tujuan kita menggetarkan agar sumbatannya terurai. Ketika sumbatannya terurai, darah akan lancar lagi ke organ kita, ke organ paru-paru, ke organ jantung gitu ya. Sehingga persoalan flu, batuk, pilek itu akan teratasi secara alami. Teman-teman ya, jadi gerakan terapi totok punggung ini adalah gerakan untuk mengurai sumbatan ya. Ketika sumbatannya terurai, darahnya lancar lagi ya. Jadi ini berfungsi untuk memperlancar peredaran darah ya. Jadi sama seperti kayak obat itu kan memperlancar darah. Totok punggung pun memperlancar darah tapi dengan cara yang alami, yang alamiah gitu kan. Dengan mengurai sumbatan agar darahnya lancar alamiah. Nah, seperti itu. Jadi tanpa efek samping, tanpa resiko ya. Jadi ini adalah apa ya? Ikhtiar kita yang aman ya, nyaman, bisa di rumah sendiri ya, seperti ini. Murah juga kan, karena kita nggak perlu beli-beli obat gitu. Dengan terapi totok punggung ini insya Allah ya, darahnya lancar, nutrisi oksigen tersalurkan ya, sehingga ya tadi organnya akan teraliri darah dan bisa sehat kembali. Tentunya ya imunitas kita naik. Nah, ketika imunitas kita naik ya, insya Allah tadi virus, flu, influenza akan ya nggak lama-lama dalam tubuh kita, sehingga tadi ya kita cepat sehat lagi. Jadi teman-teman semua, selain di terapi otot punggung, tentunya kita butuh istirahat ya. Kadang-kadang tubuh kita terlalu lelah, tapi kita lupa istirahat. Dan jangan lupa ya minum air putih yang cukup, karena air putih yang cukup itu juga memperlancar darah. Jadi banyak sekali orang yang lupa minum air putih, padahal air putih itu sangat simple, mudah ya didapatkan. Cuman kadang-kadang kita lupa. Nah, kalau sudah ada persoalan ginjal, kita justru tidak boleh banyak minum air putih. Jadi teman-teman semua sebelum dicegah ya atau tidak bisa minum air putih banyak, ayo kita minum air sehat ya, air putih seperti itu. Teman-teman semua, ya ini di belikat kanan, belikat kiri ya, area tengkuk ya. Biasanya kalau flu itu pusing, jadi kita terapi di area tengkuknya. Ditempel samping tengkuk, ditekan, digetarkan. Seperti ini teman-teman semua. Nah, ditempel, ditekan, digetarkan. Nah, seperti ini ya. Biasanya juga teman-teman flu. Flu itu kan kadang agak mual, pusing ya, kurang nafsu makan. Nah, kita bisa terapi di area lambungnya juga ya. Lambung itu ada di bawah belikat kiri di sini, tengah-tengah. Tempel, ditekan, digetarkan. Nah, terapi sesering mungkin ya. Jadi terapi berapa lama terapinya ya? 20 menit, 30 menit, 1 jam lebih bagus. Jadi terapi ini ya tidak harus ya harus ke klinik atau apa ya. Ini di rumah sendiri ayo kita pelajari, karena ini bisa sehat secara alami dari rumah, dari keluarga kita sendiri, aman, nyaman, dan insya Allah murah dan berkhasiat. Teman-teman semua, silahkan di-save video ini, jangan lupa di-share, karena kesehatan ya adalah nikmat terbesar setelah iman, dan kesehatan ini ya bisa kita dapatkan dari kita menjaga pola hidup, dan bisa dari rumah sendiri dengan terapi totok punggung. Totok punggung mengatasi masalah di sumber masalahnya. Totok punggung untuk Indonesia sehat alami, umah lega sehat awake lega hati nih. Terima kasih.